Läŋ tëë mi go̱o̱r camä. But South Sudan ɛ bakɛ jɛ lɔ dup. Bakɛ jɛ lɔ dup kɛ gaatkɔ. Bakɛ jɛ lɔ dup gaatkɔ kɛ gaatkun. Gaatkun bi wiɛl jɛ tuac tuɔɔcni. Believe me. Thiaŋ ŋo̱o̱r ɛ ran gat la̱th ɛ tämɛ. Ko̱o̱ru dɔ̱ŋdɛ kulɛ wiak kum dɔ̱ŋdɛ wa general. Gaatkun la̱th ɛ kä thi̱n. Yeah, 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 yeah. Tëëdi, my sister Nyɔkɔk. Gaatkun, duŋ mëë kɛ ɣän yɛn, yɛn nɛy ti. Te go̱o̱r mi̱ethini, te go̱o̱r mi cam yɛn ɛ. Dee gaatkun, lath kɛ kä South Sudan, ɛ kɛ lɛt. Ɛŋu pen gaatkun lat ɔ? Ɛ yɛn ni kɛ runkun te wal, te liɛn ka̱ny a kɛc kɛ ɣöö, ɛ ɣöö ɛn ba gaat kä lɔ rɔm, ɛ kɛ ɣöö ɛn kuäär. Ka jiɛ, thilɛ garam ram kɛ. Ram kɛ ni dɛy mäcni kɛ jiɛpni. Thilɛ garam ba rɔm. Nyinkun bikɛ riar yɛ kɛl. Thun ci Salva yɛ li̱w, nyinkun cikɛ riar. Kuakun cikɛ wä ŋɔm. Cɛ ŋäc gua̱ndɔɔŋdun ku li̱w, ko gua̱ndɔɔŋdun ɛmɛ. Bä go̱r jɛ wal ti. Ga̱r ɛŋa la go̱k ga̱r kä Nuääri mi go̱k mi ka̱n kɔk kɛ yio̱w. Dee duac dee. Ɛŋa la go̱k kä Nuääri. My sister Nyɔkɔk ti kä ti thi̱n. Ɛŋa la go̱k kä Nuääri mɔ. Mi ka̱n kɔk kɛ yio̱w. Mi dee Salva dee wä duac, dee wä duac, dee wä duac, dee wä tueth. Ko dee ŋa̱l li̱w, dee South Sudan cu ŋa̱l nyuɔn, dee bor bɛ rɔɔni kɛnɛ kɔŋ cuɔr a lɛɛkni, kɛ gaat nyɛ kiɛɛr, kɛ ŋa̱a̱ni, dee kɛ wi̱cdɛn car gua̱a̱m wä kɛn thi̱n. Thun. Ɛ ŋa̱l mi la gök mi Nuääri, mi ka̱n kɔk kɛ yio̱w. Mi ka̱n moc kɛ mi camɛ. Gök ɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n kɔk kä Nuääri. Ɛ gök ɛn diɛn. La̱rä jɛ ɛ ga̱r. Bä ruac kɛ jɛ. Dee mi te wee dee näk, mi te wee mi dee näk Salva. Dee ŋa̱l pɛth, dee nɛy ti dee kɔ cu wi̱i̱ ɛ kuek. Kɛ 2020, kɛn 2027 ni ben. Ko nɛ kɔn ɛ ti, ɛ? Nɛ kɔn ɛ ti, yɛn Nuääri, yɛn Nuääri. Yɛn Nuääri nɛ kɔn ɛ ti. Number one mi go̱o̱r kɛnɛ, go̱o̱r kɛnɛ mi cam kɛnɛ. Number two mi go̱o̱r kɛnɛ, go̱o̱r kɛnɛ bi kɛ family ni kiɛn. Bi kɛn rɔm. Kɛ rom mi cɛ ta̱a̱ mi cɛ ta̱a̱ tekɛ naan wal. During 70 ni, 60 ni, 80 ni, 90 ni. Ɛ jɛn mi go̱o̱r kɛnɛ kä community dan. Ga̱rɛ ŋa̱ dee lɛ kui̱c kɛ yɛ mɔ ga̱rɛ. Yɛn lat yɛ thuɔ̱k. Thil pɛmɛ mi wee wä li̱w, ɛ wee wä li̱w. Believe me or not. Bol bä rɔɔdɛ mi ciam nyɔk a liŋ ti ciit kä radio. Kä ciam mi cual gan nyɛ kiɛr ciam ko, ga̱rɛ. Ka wut a di̱i̱t mi ga̱rɛ. Ga̱rɛ. Ga̱rɛ dee rɔ ŋa̱l pɛth. Dee pɛth dee kɛ lia̱a̱. Mi tëë gök mi kän. Mi tëë gök mi ka̱n kɔk kɛ yio̱w. Ɛ tëë gök mi kän in bol. Kä nyin government ti. Gök mi la gök mi thuɔ̱k mi gök Nuäär. Ɛ cäŋ tëë ni rɔl mi nan. Rɔl. Ga̱rɛ la̱rä jɛ. Dee thäl pa dee tueth. Dee ŋa̱l li̱w, dee bol bä rɔn dee gua̱a̱ wä thi̱n dee cu lar kɛnɛ gaat nyɛ kiɛɛr kɛ kun puɔcdiɛn ɛmɛ. Kɛ mi cual ri ga̱c kɔk kɛ ŋa̱ dɔ̱ŋ diaal kɔn, dɔ̱ŋ diaal ti. 'Cause they all the same age, man. La duaŋ a guici, cärɛ kɛ duaŋ ɔ. Bi duaŋ a guic, cärɛ kɛ duaŋ ɔ. Bi duaŋ a guic, cärɛ kɛ duaŋ ɔ. South Sudan te na thi̱n wal. Ka̱n nɛy ni dap, ɛŋu mi kɛn ɛm lat? Kä lɛn Nuääri kɛn nɛy ti kun puɔc wä ni yɛn kä 85 or 89 something. Ɛŋu mi kɛn lat kä lɛn Nuääri gat? Including Bol Bol kula wee. Inɛ mɛ Riek Machar mi yɛn na näk gat liŋɛ yɛn Nuääri. Riek Machar mi yɛn na näk that time. Either way, kumɛ de pel, ci kumɛ de tedi. Ɛn Bol Bol cɛ te kɔrɛ. Riek Machar mi na näk diɔt ɛŋɛ tam ɛ ya na näk kui̱dɛ. Mɛn ji̱n Bol Bol ca na näk kui̱du. Kɛ ɣöö ti kɛl ba yɛ jiɛn gɔaa 2020. Kä mɛ jiɛn ɛ jiɛn mɛ yɛn kɔaŋ cuɔr a lɛk ciɛ ko̱o̱k kɛ yio̱w. Kɔaŋ cuɔr a lɛk cɛ lo̱ŋ i̱ cɛ nya ja kam kuäär Riek Machar i̱ cɛ wun i̱ yio̱w. Kä kumɛ ɛ tharɛ wi̱cdɛ. Kumɛ mɛ kuɛ yɛn lat ɛ wäl ti yɛn wiɛl wiɛl thi̱n ɛ tɛmɛ gɔaa mi lät yɛn ɛ kɛ Nuääri kuɛ yɛn lan moc kɛ ka̱cni. Kumɛ tharɛ wi̱cdɛ. Gua̱ndɔɔŋdun ɛmɛ, pey ciɛk ɛmɛ, the mafia ɛmɛ, gang leader ɛmɛ, mafia ɛ gang in di̱i̱t. Cäŋ ɛ bɛ wä. Pey ciɛk ni kun ŋa bikɛ thany. Mɛni kɛn göökun ɛ ti, göökun ɛ yɛ wä kɔɔtini. Ɛ gɔk den bä mɛ wee yi̱ jiɛ Nuääri. Ɛ ŋa bi luäŋ ɛ lam. Ɛ ŋa bi luäŋ ɛ lam. Ɛ gɔk in diɛn. Mi bi nyɔk luny ji̱, cäŋ kun nyuur jiɛ Nuääri, ɛ ŋa bi luäŋ ɛ lam. Ɛn bi kɛl a kulaŋ kac yɛ di jɔɔnä. Göök ti ti ci wä thi̱n kɛ i̱ tekɛ yio̱w kɛnɛ go̱o̱r i̱ tekɛ ŋumɛ gɔaa mi kä wänɛ gaa dɔŋ ti dɔŋ ti dɔŋ Nuääri ti. Nɛy ti selfish ɛlɔ̱ŋ. They are selfish, number one selfish. Nɛy ti thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ci raan thuɔ̱k lat dan anɛ kac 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 ɛn jiääk ɛn la ŋɔk ni yɛ cärɛ kɛ riɛm. Bi ku yɛn guic ɛ Bol Bol rɔɔn ɛmɛ. Ci ɣöö tëë United States ɛ jɛn kuël ɛ guic ɔ jɛn ɛ young guy. Mi ci puɔ̱nydɛ thɔt kɛɛliw ŋui̱ rak wec kɛ mi̱er ɔ kɛ cɛ tɔ kɔn ti thɔt kɛ bi wec. 62 years old kä kui̱ni cieŋ ɛ dap ji̱ bä. I swear God kui̱ni cieŋ ɛ dap ji̱. Ji̱ mi cual Bol. Na bɛ ŋɔŋ tekɛ ŋuŋ tekɛ cieny ɛ ŋa wi̱i̱ cieny ɔ. Kɔn cieny ni family member. Kä family ni kun ŋuan kɛn ɛŋu yi kɛn wä kä Juba mɔ bikɛ Juba number bi kɛn wä rep. Family ni kun ŋuan kɛn. Family ni Gre Gai Kok. Family ni Kuaŋ Cuɔr Alɛk. Family ni Kun Puɔc. Family ni Gan Nyakiɛɛr. Kɛ ji̱n mi cual Bol kɛ tɛ kɔkiɛn cam jiɛc kɔkiɛn kɔn tɛ tɛ kä South Sudan. Family ni kun ŋuan kɛn ɛŋu ciakɛ ko̱l lɛk biakɛ united biakɛ kap kä Juba. Kiɛ kä Makal bikɛ nyuur bikɛ number run rep. Bi ram kuɔk mi thil luɔt mi kui̱ny nɛn go̱o̱ ŋup wa pen ɔ. Bi ram kuɔk kac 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 i̱ tɛkɛ weny ba lat. Gar kac ni kɛn ni ti ci kan ni kɛ jori ŋɛ kɛ ci kɛn jori ŋɛ kɔr kɔr. Kɛn ni wal ci kɛn ŋun. Ku ko̱o̱k kɛn lɛ go̱o̱r ko̱o̱k bikɛ tɛkɛ more people. Ti dɔ̱ŋ ba kuɔl wa i̱ Gan Nyakiɛɛr ci. Daa mi guam mi lät kɛn ɛ wuni. Kɛ ci wap kɛ ko̱o̱k ŋäc kɛn ɛ wä guandɔɔni ni thälpä. Ɛ jɛ la kuäärä ŋotɛ gat ko tharam tharam cu ŋotɛ kɛ thälpä. Ko kɛn Nuäär diaal ti te dɔŋ diaal ti. Dɔŋ diaal ti. Ɛŋu tharam ku thälpä ca leny kɛ mɔ. Ɛ bɛ rɔ lar ko Riek Machar ko forget about Riek Machar, it's okay. Kuäär mi go kuäär mi la kuäär Nuäär ɛŋu tharam ku ɛ gat mi ku ca leny ɔ. I̱ bɛ rɔ cuŋ. Karɛ ji̱ miɛth. Ji̱ liakä. Ji̱ ka̱a̱cni. Ro̱l Nuäär nan ji̱ ni beny beny. Bakɛ te thi̱n kä bakɛ jɛ rɔ rialikä cɛ la̱t yɛ. Kɔn kɛ gaatkɔ kɛ gaat ŋa̱a̱nkɔ bakɛ jɛ rɔ rialikä. Bakɛ jɛ rɔ rialikä ɛn wec. Ko yɛn dɔŋ diaal a ti mi cia wä cia gɔn completely cia wä. Bi South Sudan bɛ tekɛ mal. Mɛ wen a guic kä Jubɛ. Tekɛ celebration lar bi yop ben dɔŋ dɔkɔn jäl kɛ la tɛrɛ kɛn a rɔɔk rɔɔk cɛrɛ kɛ ŋu. Karɛ wec cɛ dak a dar gar. Wec cɛ dak a dar ca yio̱w yu dup ci yio̱w yu jiɛk. Yio̱w South Sudan yikɛ jiɛk. Yio̱w tëë kɔn tëë la bumɛ bumɛ dan. Ca yio̱w ria̱r ca riɔk ca kɛ riɔk. Karɛ South Sudan cɛ dak a dar gar. Cɛ dak a dar. Dar kɔn dar yio̱w mɛ kam raarɛ. Dar ci ran na thiŋ ni ɣöö ɛ bä duɔl a jek di. Ɛ jɛn yio̱w mɔni. Mɔni ti̱ti̱ mi la̱nh kɛ wi̱i̱du. Ɛ jɛn ku white people cɛ rɛ yɔ̱ŋ nɛ kɛ nyi̱i̱th. Kɛ jɛn ku yɛn lɛ guic a million to billion people. One guy is worth a $31 billion. Kä cuɛ ɛn a bɛ la yɔ ben kɛ $0. Beg people. Limɛ na kä street. Yio̱w ɛ kɛ evil. Yio̱w kɛ cɛytani. Money, they talk. Ɛ jɛn ku bol bɛ rɔnɛ. Kɛnɛ gaat kɛ ti̱ti̱ gaat nyɛ kiɛ ti. This is how money talk. Money talk and money kill. Ɛ jɛn ku yɛn bol bɛ rɔn ku yɛn ɛ nɛnɛ kɛn gaat nyɛ kiɛ. Ruac kɛn kɛ kui̱ nuääri. Mɛt kɛn na kä mi ŋa̱c kɛ kä ɣöö ɛ mi jiɛk. Ɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö yio̱w, they kill and they talk. Ɛŋa mi dee kui̱c ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ mi gaari. Bi ram mi bä bä kɛ depression mi tekɛ jɛn ni thɔŋ mɔ bɛ ben jiökni na nuääri i̱ liɛŋɛ ya. South Sudan ɛŋa mɔ wee ciɛ in kɛ tämɛ. Cɛ lar ko ɛ ka̱n nɛy ni dap ɛŋu i̱ kɛn latdɔ kɛn nɛy diaal i̱ kun puɔ̱ny ni bol bɔlɔni gan nyɛ kiɛɛr ŋa̱a̱ni kä wä. Kɛn nɛy diaal ti ɛ ka̱n nɛy ni dap ɛŋu mi i̱ kɛn lat wi̱i̱ni nuääri ni wal. Ɛŋu mi i̱ kɛn lat yɛn nuääri. Gaarɛ diɛkɛ mɛ mi wɛ kɛn i̱ kɔn united i̱ kɔn united kɔn generation mɛ. Dɔŋ ti kuanɛ kɛ pal wä kɔn ŋuɛni nuääri. Mi wee kɛn ci kɔn united a ci kɔn ben ci kɔn bä kɛ duɔ̱p kɛl ciɛ mi la kɛ wa̱i̱ duɔ̱ɔ̱r la kɛn a lɛt duɔ̱p kɛl. We gonna be, yeah, bi kɔn tekɛ jɛn ta̱a̱mɛ ciɛ kɛ jɛn ta̱a̱mɛ. We must united kɔn dholi ja̱a̱ni tämɛ mëë ci kɛn la dhui̱diɛn tämɛ. Lip kɛn ni liath thäl pɛ. Lip kɛn wä thäl pɛ li̱w, believe me or not, Jubɛ mi dan. Jubɛ mi dan bia liŋ kɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛ duaŋdan mi rɔ̱ŋ thi̱n ɛ gök mi dan gök duŋ jɔl guɛy kɛn gök kɛn gök ja̱a̱ni. Ci kɛn a bä ci kɛn rɔ mat kä kumɛ. Tueŋ kɛn kɛ ciömkiɛn, tueŋ kɛn kɛ gui̱i̱kiɛn ni rɛ cieŋ. Bi gök nuɛɛri, gök nuɛɛri ti peŋ a yɛ moc kɛ mi tɔɔt rɛ bi lat wu. Cɛ ko̱k ni yio̱w ŋi̱i̱c ko̱k ni ɣɔ̱k ŋi̱i̱c ko̱k ni ɣɔ̱k tuɔ̱ŋ ni mɔ. Ɣɔ̱k they last long more than money. Ko̱ yaŋ mi yɛ kɔk ci ŋuc kɔk bɛ te thi̱n ŋuam ba den yio̱w. Yio̱w kun ɛ ti ɣä bikɛ thuɔ̱k. Kä bia wiee kä nɛy. Bia lɔ wiee kä nɛy. But gaat kun kɛ kɛn la most fucking problem. Bakɛ diɛl kɛ gua̱a̱ bikɛ lɛt gua̱a̱ ni muɔckɛ lɛt tämɛ kä Jubɛ. Ɛ kɛ lɛt kä government in tämɛ. Ciɛ ji̱n Bol Bärɔn kɔaŋ cuɔr a lɛk. Gaan nyɛ Kiɛɛr kɛ kun puɔcdun ɛmɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ da̱rä ɣöö ti kun puɔc kɛn mi cual i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛ dɔ̱ŋ tin maybe 90 years old. Bi ben wuri kɛn kua lɛ jiök wiaa wuɔr yɛ gaat. Ku dɔŋ ja̱a̱ni ku kɛn lɛ nyuur kɛ wä pɛthi. Kɛ South Sudan wä raan nyuur wi̱i̱dɛ. Mɔc kɛn ɛ yio̱w bitdä kua dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ ti̱i̱ kua kɛ lɛ youth. Ala riet wi̱diɛn cɛ boni wer kui̱c ɛmɛ bi ciɛ mɔɔr wä lɛl ci raan cär kɛ ɣöö. Ɣa̱ ku rɔ mac bi raan bi rɔ thiec kɛ rɔɔdu ta̱a̱ kɛ rundan di. Ni kɛ way mi cɛ 62 mi cɛ ric cɛ thok. Bɛ la̱t ti gɔw kä community dɛ go̱o̱n wä bɛ nɛmɛ lɛt. But ga̱a̱r yɛn ni kual yun yɛ yɛn 90 years old, 85 years old, 70 years old, 80 years old, 62 years old. Kua ilɛ use against your family. Ikɔ ba ikɔ mɔ mi cami. Kumɛ South Sudan mi nhɔk ji̱. Ɛŋu cɛ muɔ̱ny ji̱ kɛ retirement? Bi nyuur mi nhɔk ji̱. Ɛ cɛ ŋa̱c ci kɔn la̱th thi̱n ci kɔn ji̱n kɔn dee ci ji̱n kɔn ŋu. Ɛŋu cɛ muɔ̱ny ji̱ retirement? Ciɛ mi kuay guey Riɛk Ga̱a̱c Kok dan. What is the benefit wä kam nuääri? Kä wä nɛn kɛ lia̱a̱. Wä nɛn dɔŋ kɛnɛ lia̱a̱ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɛ kɛɛl. Mi kuay guey jɛn kun puɔ̱nyɛ dan. Ɛn gua̱a̱ dɔŋ ni kun puɔ̱nyɛ dan. Wä nɛn kɛ lia̱a̱ kɛnɛ tha̱a̱ŋ ni kɛ. Ɛŋu mi bɛ lɛt kä nuääri at this time? Kä cɛ cu wiɛ thi̱n bä cä rɔ la̱th thi̱n lar ɣöö i̱ ga̱a̱rɛ wec nuääri ga̱a̱rɛ wec cuc pi̱c ga̱a̱rɛ. Ga̱a̱rɛ wec nuääri biɛ mi tiɛm kɛ ɣöö ŋäc ji̱ wi̱i̱ wä nɛn kɛ lia̱a̱. Kä wä nɛn dɔŋ dɔŋ kɛnɛ lia̱a̱ kɛn da̱r rɔw kɛ kɛn te thi̱n kä table. It doesn't matter. Kɔn ji̱ Africa ti. Nobody will live longer kä nɛy yɛn nɛy dɔŋ jal kuecä tin lɛn ni nuääri jiäk. Kuoth nuääri ana lɛr kuoth nuääri a thi̱n gua̱n dɔŋdun ɛmɛ. Pal ɣöö tëk gɔk duɔ̱ŋ jɔl mi la tueeth ni ciöm ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Kɔn thil pɛ gaŋ gök di mi nan ci yɛn a guic gökdɛ tëë gök. Kä gökdɛ kɛnɛ mɛ ri̱i̱ŋ kä South Sudan. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ rɛ mat kä decni. Tëë ni dee cieŋ gua̱th ala yɛ wa jiäk ɛ thi̱n. Bat däŋ gökdɛ danä bɛ wɛŋ a yiɛm one day. Bɛ tueth kɛ bɛ cöm yɔt bɛ wä yan ɛ kui̱. Li̱wɛ ŋuan di̱t. Thil pɛ li̱wɛ bat yɛn nuääri diaal ɛ ti yɛn ti diaal ɛ ti. Pɛ cieŋ ni kun ŋa bi lɔ thany. Kiɛ bia wur bia nyɔk ben ji̱ nuääri kiɛ bi tha̱a̱ŋ nuääri ku la wee. Oh, ikɔn nuääri. Ga̱r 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 ga̱r. Man, dɔŋ ti ɛn a go̱r ko. Dee kɛ mat gua̱a̱k kɛl, dee kɛ mat gua̱a̱k kɛl, dee kɛ mat gua̱a̱k kɛl. Dɔŋ nuäärä kɔn ŋäc yɛn kɛ kɔn tin ti kä South Sudan kɛl wa dɔŋ. Thilɛ yaŋ ga̱y mi te thi̱n. Ni yaŋ ga̱y ɛ pay nɛnɛ mi cual i̱ donkey. Kɛ ɣöö donkey try to be smart guy. Ɛ jɛn ɛ kuɛ lar ɣöö bridge ɛmɛ bɛ biɛl. Kɛ ɣöö politician kɛnɛ military ca mat. Ci kɛn kuɛn thal kɛl. Ciɛ mi la lar kɛ ɣöö ɣal kɛnɛ decni. Ci kɛn kuɛn dee thal kɛl. Kɔn ɣa̱l i̱ ti kɛ dec ci ni kuɛn dee thal kɛl. Kɛ ɣöö dec ca thal kuɛn cam yɛ nhial ɣä ŋɔɔc ɛ thi̱n. Kɔn ɣa̱l i̱ thal nɛy kuɛn bak rɔ pal piny kɛ ɣöö we feel comfortable. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛ dhɔra. Do̱ŋ ki̱cɛ ben ni kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛ ɣöö this guy is smart. Bɛ duɔ̱ɔ̱th dhil lat. Bɛ duɔ̱ɔ̱th dhil lat mëëdan mëë kuɛ ben bä mëë kuɛ gat ɛ cual ŋuŋ. Wut ɛ cual ŋuŋ mëë kuɛ threat i̱ kɛ ɣöö ɛ mi cia kämɛ. Mi cia käm ŋuŋ but ɛ just ɛ ta̱a̱ŋ gaŋ rɔɔdɛ. But jɛnɛ yɛn nuääri. Wänä kɔn kɛ dɔŋ. Wänä kɔn kɛ yaŋ kiɛ wänä kɔn kɛ dɔŋ kiɛ wänä kɔn kɛ lia̱a̱. Nɛmɛ cɛ kac go̱o̱r. Kac mi ciɛ nɛn kä kɛn nɛ dɔŋ diaal ci dɛ go̱o̱r meth thi̱n ɛ lɛr yɛ kɛ. Bol Bärɔn bɛ nyɔk ɛ luc ji̱. Riɛk Macar la yɛ lar i̱ cɛ na lɛl ni Riɛk Macar cɛ na lɛl ni. Riɛk Macar ci tɛ kɔrɛ kɛ 30 years. Anything Riɛk Macar mi yɛ lat. Ɛn lät yɛ kɛl kɛ jɛ. Oh, today you gonna be a nice guy. Oh, you wanna be an innocent guy. Oh, la white man a lar ko don't be innocent when you are troublemaker. Ko ji̱n you not innocent. Riɛk Macar mi na näk ni ci na näk kɛl kɛ jɛ. Riɛk Macar mi na mac ci na mac kɛl kɛ jɛ. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c jaŋ jaŋ ci na ŋi̱i̱c jaŋ jaŋ kɛ jɛ kɛl. Riɛk Macar mi yɛ ŋɔak kui̱c ci ŋɔak kui̱c kɛ jɛ kɛl. Riɛk Macar mi pay wä pay jiɛn kɔrɛ 6 years ago. Kä ti ji̱n ti kɔrɛ wi̱c kac kual ŋa̱c jiɛ. Ɛ ji̱n te ɣöö ti rɛk ti kɔrɛ Riɛk Macar kɛ 30 years. Okay, 30 years tɔ kul te rundi mi ti kɔrɛ kɛ 30 years. Ɔ ta̱a̱ United States kɛ almost this kind of 30 years. Okay, yɔk run ku mat kɛ run kɔrɛ Riɛk Macar ti kɔrɛ. Okay, ka wut ɛmɛ, wut ɛmɛ. But ma bä la̱r ji̱ bro. Ram a lo̱c in dhɔr cie mani. Lɔw nuäärɛ kul lo̱k ti te kul lo̱k tini te lo̱k tini. Ɛ jɛn gua̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Nyin ku mi bikɛ gɔw, a bikɛ gɔw, a bikɛ gɔw kä society nuääri. Luɔ̱nyni ni kä ni wi̱i̱ luak guur, ni wi̱i̱ luak guur gua̱n guur. Luɔ̱nyni ni kä Lɔw Nuäär. Kɛ ɣöö mi ci ben ji̱ Ji̱känyä dap kɛ ni ji̱. Ci mɛ gat dap gua̱m kɛ ɣöö ba thiec bä guur kɛn muɔɔr. What is the background? Ci mɛ gat dap United States, ci mɛ gat dap Canada mɔ. Ba kɛ thiec kɛ ɣöö what your dad background and your mom. Ba ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ they are Sudanese. But ji̱n ba mi dam ni ji̱ ro̱l Ji̱käny, ro̱l Ciɛlɛŋ. Lɔw Nuäär ɛ kul lo̱k ti bä kɛ kuɔk ji̱ bi ŋuaŋ bi luɔ̱nyni ni kä kɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy tin kulɛ ben thi̱n ku a apology kä kɛ. Bi nyin kulɛ gɔw. Thilɛ mi diɛ bi ŋuɔk dääri kɛ ɣöö ya i̱ dap ro̱l Ji̱käny. We don't need that. Ŋi̱ny na gua̱th ɛ bä na thi̱n. Bol Bɔrɔn. Lɔw Nuäär lo̱k kɛ. Kä jɛn gua̱th ɛ bi̱i̱ni thi̱n gua̱th guur dɔɔŋ kɛnɛ guur kɛ ŋa. Bikɛ lo̱k di. Ciɛ ji̱n wut, ciɛ ji̱n wut, ciɛ ji̱n wut Ji̱käny. Kä ciɛ ji̱n wut Ciɛlɛŋ. 100%. You not belong to Ciɛlɛŋ. Go back to Lɔw Nuäär and apology. Kɛ kua apology kɛ kɛ. Bikɛ jiö ciɛ ŋua̱a̱ri kok kɛ ŋot kɛ. Kɛ kɛn ciɛ muɔɔr in thuɔ̱k tin bi̱i̱ kɛ. Pal ɣöö ba mi dam ni ji̱ ro̱l Ji̱käny. Kɛ ɣöö tomorrow wiee mi ɛ ɣöö citizenship, bi ni citizenship bi ni naŋ kä ji̱. Kɛ ro̱l Ji̱käny bi ni naŋ. Bi Ciɛlɛŋ ɛ lar kɛ ɣöö we don't, ba nyɔk deport back. Ba nyɔk luɔc jɔk bi kulɛ ku apology kä Lɔw Nuäär. Ku apology kä kɛ. Lo̱k kɛ kɛ jɛn gua̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n Bol Bɔrɔn. Kɔn ta̱a̱n te ji̱ mɛ. Ɛn ta̱a̱ nyiir ɛ Nuääri mɛ. Wurɛ mi̱thni kɛ family du kä bi wä wi̱i̱ one day. Mi la ŋa̱c ɛ kɛ white man. Smile today, tomorrow you will be sad. Lo̱cni ni wi̱c, ni wi̱c, ni wi̱c, ni wi̱c, lo̱cni ni wi̱c. Ni kä kar karku, ni kä karkun. Bi kä Lɔw Nuäär. Nyamɛ cual nyɛ dee ni cɛ lat loud and clear. Ni ɛn go̱o̱r ɔ liɛŋ ni ɛlɔ̱ŋ ni go̱o̱r ɔ dee lat ɛlɔ̱ŋ mostly. Kä ca latdä ɛ ram mi thuɔ̱k ni wun mi di̱i̱t cɛ latdä 100% thilɛ kac. Mi te kui̱dɛ kui̱dɛ. Guur kɛn muɔɔr. Kiɛ guur dɔɔŋ. Kɛn a muɔɔr dɔɔŋ bä kɛn kä Lɔw Nuäär ɛ kuɔl lo̱k tini. Te kula Nuäär tini kɛ ji̱ kɛɛl. Loc ni kä kɛ mi go̱o̱r ɔ bi radio du kɛn ni li̱w kɛɛl kɛ ji̱. Ko̱o̱n radio du cɛ dɛt kɛɛl kɛ ji̱. Ko̱o̱n business ciɛ cam kä ruaadu ciɛ lɛ dak bä ka gaatku ci gaatku lɛ trend ci ŋu loc ni ni kä Lɔw Nuäär. Bi apology kä kɛ ko̱o̱n jɛn gua̱th bi̱i̱thin pal wä bam dam ni ji̱ ro̱l Ji̱käny bakɛ ji̱ deport back, bakɛ ji̱ jiök wer wec lɔɔkä. Doesn't matter. You're not a citizen. Ci ji̱n citizen ro̱l Ji̱käny kä ci ji̱n citizen. Kä Ciɛlɛŋ. Bi ji̱n wä citizen back ba ji̱ nyɔk dhil deport back bi wä ruac kɛ Lɔw Nuäär bi kɛ jiök kɛ ɣän cä duer. Bi na lo̱k kä jɛn gua̱a̱th ɛ bi̱i̱thin. Wun mi thilɛ background ɛ ben ran marɛ jɛ jɛn kawac bä marɛ jɛ. Bɛ wä dap jɛ kawac ni bä. But my friend a tɛni kɔn thin. Kɛ ŋäc ni ɛ ɣöö ɛ ji̱n bi luthɔ. Ɛ ji̱n bi luthɔ. 100% ɛ ji̱n bi luthɔ. Kä bi ba̱ny ni thi̱n gaatkun. Bakɛ jɛ lɔ dup kɛ. Bakɛ jɛ lɔ nyuɔn kɛ wecm. Thilɛ gua̱a̱m wä ni thi̱n mi na nɛ lɛnda. Kä ca nɛ mi lat ka̱a̱cni kɔn do̱r ɛmɛ kɛ ɣöö kɔn tämɛ. Ci nɛ lɛ ŋot kä yɛ jun ɛ wan cɛ lar kɛ ɣöö South Sudan ni mɛ ku yɛn thi̱n ɛ ka̱a̱c nɛy ni dap ɛŋu cia lat ɛ kɛ lɛn Nuääri. Kun puɔy ri ga̱y kok nɛy ti di̱t ti 9 years old ti ɛŋu mi ca lat kä lɛn Nuääri. Yɛn nɛy ti kualɛ yuuth ni yɛ. Ciɛkɛ rɛc mi la rɛc ɛ dɛpkɛ. Ba yɛ yuuth a duaŋ mi ciɛ yɛ. Mi cɔal ni thäl pɛ. I̱ kööb ba jɛ moc kɛ yio̱w ti bi kulɛ cam. Cä yio̱w mɛ yio̱w kɛ thuɔ̱kä kun puɔc. Yio̱w mɛ yio̱w thuɔ̱kä gua̱a̱r dɔɔŋ. Yio̱w mɛ yio̱w thuɔ̱kä mɛ kulɛ ben wi̱i̱ ni yɛn walɛ. I̱ lɛn Nuääri i̱ ka̱n ɛn lat i̱ cakɛ cuc kɛ ɛŋu mɛ bi ben wi̱i̱ kɛ ji̱ gua̱a̱r dɔɔŋ kun puɔc. Ɛŋu mɛ bi ben wi̱i̱ kɛ ji̱. Kä ci benefit ci tëkdu mëë go̱o̱ri ci in jɔɔny la ɣöö ci gɔaa ci gɔaa. Kɛ ɣöö tam ci ŋa̱c kɛ ɣöö ci dɔ̱ŋ ku ben kä thilɛ mi ca la̱t kä cië maari. Thilɛ mi la̱t kä cië maari. My friend. Bakɛ lɔ nyun kɛl gaatkun. Kä duŋ if I was you guy. Dee yɛn gaatkun. Dee yɛn kɛ hire. Guath in lät yɛn thi̱n. Dee Bol Bɔrɔn dee gaat kɛ hire kɛ radio diɛn. Dee yɛ wä kä Jubɛ. Kɛ jɛn gua̱th bɛ yio̱w kɛ kuäl nyɔk generate. Kɛ ɣöö run mi wä ciɛ mi ku dɔŋ ni yɛn. Ciɛ ɣöö wec mi thil mi cɔal ciɛ mi te North America mi la lar kɛ bi wä kä nursing home. Duŋ ɣɛn mi tekɛ nursing home ɛŋa dee yɔ nhɔkɔ kä nursing home. But ɛn Bol Bɔrɔn di ɔ ca bi tekɛ nursing home kä United States. Kɛ thilɛ income di. Kɛ la ram tekɛ nursing home a ram lɛt. Kɛ income di yɔ ba kulɛ nyɔk ŋuɔk cɛ yio̱w diaal yɛ kual ŋuɔk ji̱ gua̱a̱th latdu. Ba kulɛ nyɔk page kɛn. Wut ɛmɛ. Ba la̱th ni mi cɔal ŋuŋ dead home place. Ko ŋäc kɛn gua̱th lan na thi̱n kawayni. Bat ɛ ɣöö ben ɔ dɔ̱ŋ bɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ a gɔm. Dɔ̱ŋdu bɛ a gɔm kä ci kun ɛ ɣöö kä bi nɛy gua̱th, bi nɛy duŋ run nyɔk guɛl. Bɛ jiɛk ɛ jiɛk mi kä yɛ. Bat gua̱a̱th dɔ̱ŋnikun puɔ̱c ɛmɛ, mɛ bi ben wiɛɛk kä jɛ mɔ. Kɛ 2026. Ɛ ca wiɛɛni kɛ 99. Kiɛ year 2000. Kuɛl mɛ wiɛɛk kɛ 2006. What is the problem? Ci yio̱w thuɔ̱k, ci lia̱a̱ ku thia̱k, ci dɔ̱ŋ ku ben. A te ni yɛn thi̱n. But the problem jɛ nɛ, duŋ mi ku yɛn gatkun, ɛ ku yɛn kɛ la hire. Ciɛ mi ku gatdu kɛ nyaadu kiɛ ŋu, ku kɛ la hire kä community, gua̱th ri yɛn thi̱n kä Jubɛ. Kɛ run mɛ ku lɔ nyɔk duɔth. Bɛ gua̱th ti thi̱n bɛ ku lɔ nyɔk guɛl, but mɛ guɛcɛ mɛ tämɛ. Lip yɛn ɛ wut ɛmɛ duaŋ ciɛ yɛmɛ. Mi cɔal Thalpa. Ɔ Thalpa bɛ na muɔc yio̱w. Ɔ Thalpa bɛ na kok nɛmɛ. Ɔ Thalpa. Garɛ. Thalpa liwɛ. Thalpa liwɛ. Kä lia̱a̱dɛ. Gan nyɛ kiɛɛr. Kun puɔc. Kɔaŋ ciɔɔr a lɛk. Kɛ mi dɔ̱diɛn cual a Bol Bärɔn la ruac gua̱a̱m kä United States. Kɛ rɛ ga̱c kɔkdun. Mi wee li̱w ɛn dɔaŋdun ɛmɛ kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö dɔaŋ mi cɛ yɛ mi wee li̱w. Sooner or later mi wee li̱w bia wä ni. Kiɛ guic yɛn ɣöö bia nyɔk ben jiɛ Nuääri kɛ ɣöö at this time. Dee yɛn a pɛl kɛ ɣöö yio̱w te ca la̱th ni kɛ nhiam. Duŋ mi, let's say tämɛ. I win $1 million kä cä wee yɛn diaal bia yɛn ɔm ji̱ diaal bia ka̱pɛ kɛ yio̱w. Bia nɛn na tɛrɛ kɛ nyi̱i̱th mɛn jiök ɛ. Ai, i̱ ci ram mi gɔaa. A kual thil duɔ̱ɔ̱r run ɛ. La kuecä ni gua̱a̱th, la kuecä ni gua̱a̱th, kuecä ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Kuecä ni gua̱a̱th ti thi̱n. Koci yio̱w thil. Ɛmɛ guic Bol Bärɔn ɛmɛ. Kɔaŋ cuɔr a liaŋni. Kɛ ti̱ti̱ gaat nyɛ kiɛɛr in ci yɛn guur kɔr yio̱ni. Gua̱n dɔ̱ŋdun li̱wɛ. Think about it. Is a dead human. Mɛ la white man a la is a dead human. Li̱wɛ. But ciɛŋnikun. Ɛŋa bi wä lɔ tha̱a̱ny imɔ. Kɛ ɣän South Sudan bɛ rɔ yio̱r yio̱ bä. Yieth kɛ, yieth gua̱n tɛɛr kɛ mostly nɛy ri a nyier kɛ kɛn yɛn. But lɛnɛ mi nan kɔn gaat Nuääri kɔn nɛy ti naath kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci nɛy ca nɔŋ kac. Kä mi gɔaa kä ci nɛy ben ŋa̱c kɔn generation ɛmɛ. Cä yɛ thiec yɛn nɛy diaal ti, yɛn di diaal ti. Ɛ ka̱n nɛy ni dap, ɛŋu cia lat ɔ kɛ lɛn Nuääri? Ɛŋu mi cia lat? Mi dee mi lat walɛ kɛ 2026. I̱ ko̱o̱t tɛkɛ Thalpa mi cuŋ rɔɔdɛ. I̱ ba kulɛ support. I̱ yɛn Nuääri cua yɛ lar ɛnɔ. I̱ ko̱o̱k ɛ yɛn ɣa̱li, i̱ kui̱ yɛn ŋuak. Ka yɛn nɛ. Cikɛ ɣa̱likun tëë walɛ. Ɣa̱l ɛmɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ pɛn ɛ. Kä cɛ gɔ̱a̱r kɛ dɔ̱mac. Ɣa̱l te te nɛy thi̱n ti. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ pɛn kä cɛ gɔ̱a̱r dɔ̱mac. Ŋäc yɛn ni dɔ̱mac kɛnɛ wi̱i̱ ɛmɔl. Kɛ pɛn. Te nɛy kɛ ɣa̱l te ci gɔ̱a̱r. But ga̱a̱r. Camɛ kɛ nyinkun. Kä bikɛ thuɔ̱k. Camɛ kɛ nyinkun. Kä tɛ̈rɛ rɔ piny kɛl kɛ. Camɛ kɛ nyinkun. Kä ɣa̱lnikun mɛ kɛn kɛ thia̱a̱ŋ, a kɛn kɛ thia̱a̱ŋ. Wunɛ lɛn kɛ la wä thia̱a̱ŋ piny muɔ̱ɔ̱n. Camɛ kɛ nyinkun. Ci wän yɛn kɛ ŋuɛɛt. Wän yɛn kɛ dɔŋ. Dak. Lia̱a̱ yɛ dak nyɔk. Kä pay naan dak nyɔk. Bol Bärɔn. Bol Bärɔn. Cɛ wee Riɛk Macar, Riɛk Macar. Ci gaat Nuääri ti ŋuan cikɛ te kɔɔr, including you. Cɛ wee Riɛk Macar. Mi na ŋi̱i̱c kui̱ ŋuani, ha? Including you, ci na ŋi̱i̱c kui̱ ŋuani. Cɛ wee Riɛk Macar. Mi ɛ dar, ha? Including you, Bol Bärɔn. Ɛ ji̱n dar. Riɛk Macar. Mi na ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl kɛ ɣöö cä naan mi moc duɔ̱ɔ̱r, ha? Including you. Ci na ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl kɛ ɣöö ci na moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Riɛk Macar. Mi na ŋi̱i̱c kɛ ɣöö i̱ bä lɛl ŋu. This guy talk a lot of trash. This guy is talk shit, man. This human, I don't know what. Cɛ jiök Riɛk Macar. Anything mi Riɛk Macar lat, ci lat kɛɛl kɛ jɛ. My friend. Riɛk Macar ci kɛɛl kɛ jɛ kɛ 30 years. Ɛŋa mi te kɛɛl, ɛŋa mi te kɛɛl kɛ Riɛk Macar kɛ 30 years? Gar yɛn Nuäär luäk ɛ di. Ɛŋa mi te kɔn Riɛk Macar kɛ 30 years mi la Bol Bärɔn a lat? Ti ram dee la bɛl jɛ. Riɛk Macar cɛ ŋa̱c guam kɛ 2026, kɛ 2020. 2020. Ɛ jɛn guam ko kɛ Riɛk Macar kam. Kɛnɛ a yɛr gua̱that. Mɛ la kuak kɛ lak a kɔl lak thin. Ko ŋa̱t ɛmɛ. Kɛnɛ mac, kɛnɛ takä front line. Ɛ bɛ mac kɛ duec tuk, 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 tuk. Duŋ mi ti ko̱r wal, di ŋot tekɛ pic. Dual, dual diaal, bi kɛn rɔ ben cɔl kɛ nyɛny nyɛny. Ni ji̱n yɛn gaat ko mi ci kɔn puat. Duɔcɛ yɛ, duɔcɛ yɛ, kä cam mi kuɛndun 24 hour. Kä di jiö nyɔk, nyɔk luny dhɔrun. Ji̱n yɛn gaat ko, ku gaat nyɔk mathin. Duɔcɛ yɛ dhɔrun, kä cam mi jɛ kuɛndun, kä jiö yɛ nyɔk a ben. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c kɛ dɔr, ci na ŋi̱i̱c kɛ dɔr. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c kɛ dar, ci na ŋi̱i̱c kɛ dar, ji̱n Bol Bärɔn. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c kɛ ŋu, Ci na ŋi̱i̱c kɛ anything. Bi raan lo̱k kɛ kɛn jɛ moc kɛ yio̱w. Bi raan lo̱k kɛ kɛn jɛ moc yio̱w kɛ kɛn yio̱w di tin go̱o̱ri. Money talk and money kill. Ɛ jɛn ku yɛn la go̱o̱r ɔ bi yio̱w bi kɛn nɛy bɛ näk. Kä cɔth yɛn ɛ jiɛm ni kun kä thɛm mi gɔaa. Ɛ bi kɛ gan nyi kiɛɛr ko̱ri kɛ kɔr kɔr ti kual la this time. Ɛŋa pɛl kɛn mɔ ga jaak ga jaak yɛ ca pɛl gan nyi kiɛɛr. Ma ɛ wut mi kanɛ biɛl wal ɛŋu ba biɛl kɛ 2026. Ethiopia kulɛ bo̱o̱t kɛ Salva. Ga jaak. Yɛn ga jaak ni thuɔ̱k tin gɔ̱a̱r tin ɣa̱l tin ŋäc ŋuak kɛ gɔ̱a̱rkun. Nɛmɛ gaat nyɛ kiɛ. Ɛŋu ba ga wi̱c muɔ̱n ga wi̱c muɔ̱n ga nɛ kɔn ti ɛ kɛn i̱ kɛn bi li̱w. Ɛ kɛn i̱ cikɛ bi li̱w kä kɛn i̱ cikɛ bi dɔŋ. Kä guey runkiɛn kɛn nɛy ti kɔn tämɛ. Ɛmɛ ni nɛ kɛ mi lat at this time. Te kɛn kä South Sudan ka lɔŋ gaar kɛn nɛy ti cɛn bol bä rɔn mi cɛn däm lat ɛ cɛ te kä South Sudan. Cɛn ŋä United States kɛn Gambɛl kɛn Adith, United States kɛn Adith, United kɛn ɛmɛn wä Jubɛ ɛ bɛ mɛ de thin kɛ 2 to 3 month mi dɛ kɛn ya kapni. Ma kuɛ luɛth bɛ i̱ kapni. Ji̱n ja̱ŋ ji̱n la wi̱c a ruëë duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ kap ja̱ŋ cɛ rɛ kɛ bar. Trust me la ya guic ɛ gɔaa mɛ kua̱r ca yi nyir bɔ kɛn bɔ. They don't even want you 'cause you just talk about nonsense. Ɛ cɛ Nuɛr, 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 Nuɛr. Talk about South Sudan, man. Ɛŋu la di Nuɛr, Nuɛr kä cakɛ ji̱ lo̱k kä community. But Gaajaak in mɛ bi lat ji̱ wuni. Gaat nyɛ kiɛ tiɛ. Ɛ kɛ ci yɛ mislead for brain. Ɛ mi cuali ɛ brain mental game nɛ mɛ kä jɛ. Kɔr kɔr kuak ala wä no̱o̱ŋ walɛ i̱ tiɛ mac wut ba mɛ pua̱t i̱ kɛn ɛ lɔŋ juk. Ti kɛn ka wä lɔŋ kä South Sudan kä carɛ jɛ lar kä ɣöö ɛn puɔ̱ny nɛm jɔl lo̱l mëëdan ɛn gar video ni kɛ wiak bi tëë tɛlɛ. Cɛ wee mëëdan bɛ car bɛ lat all the way. Car jani. Car jani. Car ɛ lat kä mac wut. Car ɛ lat ɛn wal. How many years from now? Cɛ ci wä riŋ ɛ kɔr kɔri. I̱ köö bɛ na pɛl. I̱ tɛ duel gɔr kɛn na mɛ gɔr kɛn wal kä thilɛ kɛ kɔr kɔri. Mɛ gɔr kɛn wal kɛn Gaajaak tɛn kɔn kɛn gat Gaajaak tɛn kɔn kɛ gat Gaajaak tɛn kɔn mɛ gɔr kɛn wal kä mac wut. Kä tekɛn thi̱n wal mac kä thilɛ kɔr kɔri ala thi̱n kä ŋuɔ̱t tekɛn. Bi mɛ tek kɔ ci ca kɔr kɔri a nööŋ gat nyɛ kiɛɛr. Cuay na pɛl yɛn dɔŋ ti cakɛ pɛl wun ŋa̱c cakɛ mi gɔr yɛn ya ŋa̱c. Ɛn ni gat Nuääri. Duŋ mi kun ilɛ ben kɛl kɔn kɛn diaal ti kun ilɛ ben kun ilɛ unite kɔn diaal bi wi̱cda ben la kɛn. Ka South Sudan cia dee thi̱n. You know? South Sudan cia dee thi̱n. Cia dee thi̱n. Believe me or not. But yarɛ jɛ. Bakɛ lɔ pik ɛn wi̱i̱ kɔ. Ŋuɔ̱t tek neni wän, tek neni kɛ ɣɔk, tek neni kɛ kuän, tek neni kɛ bɛl kɔ, tek neni kɛ ŋu. Kɛ yɛn bi lacdɛ bi run tɔni. Kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn mi camɛ. Go̱o̱r yɛn mi cam yɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn thäl pɛ bɛ yɛ jak yɛn dɔŋ ti̱i̱ ti ciɛ jɛ tini. Wiaa lɛl nɛmɛ wi̱i̱dun. Ɛ bä yɛ kɛ niɛmɛ ku ben. I̱ tekɛ celebration mi ku lat i̱ tekɛ bo. Ɛŋa mi cuŋ rɔ kɛ thäl pɛ gaar. Kɛ Nuäär diaal cam jiɛc diaal ti te Jubɛ. Cikɛ cu li̱w kɛ dual. Thil ram lar ɣöö bä rɔ cuŋ kɛ thäl pɛ. Ɛŋu ci lɛ go̱o̱r yɛ puɔ̱ny nɛ kuäärä. Yɛn rɔm ni nhian wut mi cie yɛ 24 hour. But whole South Sudan dan. Lɛn ran kɔn Nuääri, bakɛ jɛ rɔ fix it. But problem da gatkun lat ɛ yɛ thuɔk ni mɛ. Why ni kɛ a cäŋ wä yɛn understand after 20 years. Gatkun dɛ kɔn bakɛ jɛ nyɔt kɛ thil guam bi kɛn ku lani. Kɛ ɣöö yɛn cäŋ diɛl nɛy kɛ yɛ. Brain wi̱dun ca yar already. Ŋiɛthdun cɛ jiɛk a fucked up a wumɛr. Nɛy di thil luɔt ya kɛc kɛ nam kac ka̱a̱cni. Ɛ turuk niɛn wikɛn leny na. Ɛ turuk niɛn. Ɛ cɛn South Sudan lany na wi̱i̱ ca̱ri. Wec mi yɛ wec Somalia ni. Dirty country. Thilɛ mi de thin. Yɛn a ŋɔŋ ɛ yori cuɔr yɛn jɛ yɛn ɔn in kɔn mi dun yɛ ku jiɛk. Kä United States kɔɔr wuni. Kɛ mi wee thuɔk ɛn tɔm wee thuɔk ɛn nɛy ti bɛ wä yɛ. Cɛ liŋ ɛmɛ bia jek. Ni buɔl rɔn duŋ mɛ radio mi rɔn kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. La de radio mɛ duŋ politic kä South Sudan. Wut mi dee kap ni wal. Kä la de yɛ Nuääri. You guys need to work hard. Ko thɛrɛ mi bi rɔ lat kä ruadɛ. Kɛ wa̱i̱ la de ko bɛ investigate bɛ naŋ ko ram ɛmɛ ɛŋu mɛ ko duŋ wut ɛmɛ duŋ mɛ wiɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ni ciaŋ. I̱ kuath support ni South Sudan, kuath support ni South Sudan. Cɛ kap ni wal cɛ dee ŋot United States cɛ ya go̱rɛ ba politic ba bɛ run. But mi bä lac yɛ ɛ kä wi̱i̱ ɛ nɛy ti ɛ kä mi̱eth banɛ kap cuɔ̱ŋ. Thilɛ mi ba mi go̱o̱r ba mi bal di bal ba mi lat ɛ buɔl bɛ rɔni gaari kɔn go̱o̱r a lɛŋni i̱ tɛ di bal ba mi lat. Ɛ mi din kual lat ɔ. But my friend, lɔw Nuäärɛ lo̱ki. Lɔw Nuäärɛ kula Nuääri tin kulɛ lo̱k ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bi̱i̱thin. Lɔcni ni jɔk. Biɛ wä tok ɛ yɛn ya i̱ dap ji̱ Gajiok, ɛ yɛn ya i̱ dap ji̱ Ciɛlɛŋ, lɔcni ni jɔk. Biɛ wä start from zero. Bi apology kä kɛ Mɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba ikul kɛ ɣöö ca i̱ min support ɛ Gaa-jiök ba lar kɛ ɣöö ci maar kɛ nɛy dap ni ji̱ thi̱n. Ɛn i̱ kuɛn bä ŋuɔ̱t ɛ the same bullshit, bro. Yu na ŋɔŋ kac. Wun mi duaŋ mi di̱i̱t mi kui̱ culture. Kar kuɛ ji̱ gua̱a̱ wa gat thi̱n. Ya dui̱r lɔŋ mɛn. Fuck. Kɛ yɛn Nuääri yɛn ku yɛn a guic ni ɣöö ram ɛn bä te thi̱n. Ca lat yɛ bä te thi̱n kɛ kɛn nɛy ti. Bakɛ te thi̱n. Kä bi kɛn ba̱ny nääth thi̱n kä gaatkiɛn kɔn. Bi kɛn lɔ̱ŋ wec tuathni. Tɛrɛ mɛ cikɛ tɛɛr kun te wal. South Sudan bia na kuɔk wec mi cia te thi̱n kɛ how many years. Kä thɛmɛ cia mi la thi̱n. Kun a la kuat rɔ ŋuc gat kɛ ɣöö bi Salva bɛ win kä Salva mɛ kuäärun ɔ duet. Ɛŋa mi ku rɔ cuŋ jɛ kä yɛn dual dual diaal thi̱n thi ram lɛn rɔ cuŋ kɛ Salva. Yɛn a ku lɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kac ba. But a tɛn kɔn thi̱n. Canɛ jɛ riöp in South Sudan. Banɛ te thi̱n but mi la problem gaatkun tin bia ba̱ny kä ti bia ba̱ny kä tëk Nuääri. Kɛ ɣɔn ji̱n Bol ci ɣɔn yɛn kɛ yaŋ ɣɔn yɛn dɔŋ. Kä ci pul thiak. Cɛn kun buɔ̱cdɛ lar. It's already done, done deal. Cɛ rɔ ta̱a̱dɛ ni ti diaal whole school tini. Cua i̱ bi ben wi̱i̱ after. After ci ti diaal i̱ ku jiɛk. But Bol Brown go̱o̱r yio̱o̱k kɛ go̱o̱r kä Bol Brown wurɛ ku jiɛɛn. Ku apology. Ku apology kä Lɔw Nuäär. Gua̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Ni mɛ dan go̱o̱r nyɛ dɛn dee lat kɛɛliw, dee lat kɛɛliw mɛn ɣöö ko̱ ji̱n mɛn jiäk ji̱ ci buɔrɛ ŋäc kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdu. La ŋäc ni gua̱a̱r ɛ yio̱w thi̱n. Buar in tekɛ ji̱ ciɛ ŋäc. Ŋäc ni buar yio̱o̱ni. Buar in tekɛ ji̱ ciɛ ŋäc kɛ ɣöö mi gua̱a̱m in tɛk ni yio̱w thi̱n kä tekɛ riɛk. Ci dee wä mi gua̱a̱m tɛk yio̱w thi̱n kä thilɛ riɛk dee ji̱n ɛ number one. But ji̱n nyɔk jiɛɛn. Dap ji̱ ro̱l Gaa-jiök, we don't accept you. Trust me. Kɛ wi̱i̱ luaatdu thilɛ tämɛ ŋun a kä reality. Ji̱ kua dap ro̱l ciɛ läŋdan wi̱i̱ luaatdu jani ciɛ läŋ. Wurɛ luɔcni ni kä Lɔw Nuäär. Bikɛ la̱t apology. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bi guuth thi̱n kɛn mɔɔr. Luɔcni ni kä kɛ. Bikɛ jiö cä duer. It doesn't matter yɛ kɛ gat ɛ dap ɛ gua̱a̱m ɛ tini. Dee ran ŋa̱c ɛ gua̱n kɛn man bä kɛni. Kä jɛn ɛ kui̱ la guic. Kɛ ɣöö mi ɣöth na tämɛ ɣöth na ɣöth nɛy diaal. Ɛn dee kɛ ben kɛl ɛ kɔn. Kɛn ɛ dee kɛn United States gat ɛ dap ɛ gua̱a̱m. Ɛn dee kɛ puɔ̱t kɛl na dee kɛn ben. But ji̱n luɔcni ni kä Lɔw Nuäär. Bi apology kä kɛ. Nyin ku yikɛn mi tuak. Nyiir na kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Bol Brown. Ti riɛk. Riɛk duee da̱ŋ nyɔk. Liɛr ɛ da̱ŋ nyɔk. Pay na ɛ da̱ŋ nyɔk. Tɛt piny kɛ ɣal ni kun jɛ da̱ŋ nyɔk. Camɛ kɛ kä wiaa piny kɛɛl kɛ. But ɛ jɛn ɣöö thilɛ ciɛny mi go̱o̱nɛ. Ciɛny tëë thi̱n ɛ wen. Cuɛ na mi ŋɔ̱ŋ kɛ kumɛ mi dee tharɛ kɛ diaper. Mɛn di̱t ɛ jɛlɛ jiäkɛ jɛlɛ yaŋ nyɛ piny mi pay bɛ raar thɔm wɛɛr. Yɛn a ŋɔ̱ŋ tha diaper. Mi cɛny diaper ɛ gɔrɔ dee yɛn a ŋɔ̱ŋ yɛ. Ɛ yɛn ɛ bɛ tek for how long? Ɛ yɛn ɛ bɛ te thi̱n kɛ how long? Yɛn ɛ bɛ te thi̱n kɛ how long? Ɛ wut dan. Ɛ? But kɔn Nuääri ɛ? Ɛn ɛ Nuäär. Mi bɔk ɛ Nuäär. Ɛ duundu. Lotdɛ ni ji̱. Lotdɛ ni ji̱. Cu gui̱ni yɛ ɣöö ɔ mɛ ka̱n cuɛ kɛ ɣöö mɛ jiääk kɔn. Ɛ mɛ ka̱n thok duël ɛ kɛk ɛ. Ɛn gat ŋuŋ. Nɛmɛ yɛ gat ŋuŋ ɔ go̱o̱r. Go̱o̱r mi cɔal ɛ united bi kɔn rɔ united kɔn gat Nuääri. Kɔn ŋuɛ̈tni kɛ nyit kɛ nyit. And then. Bi ti diaal bi gɔw. Kɔn dɔŋ ti mɔ kɔn guɔ̱r kɔn yɛn dɔŋ ti, dɔŋ ti te go̱o̱r mi cam kɛn tin. Mɔ ran a lar ɣöö ɛn ɛ okay. I̱ Bol Brown lät mi gɔaa. Cɛ lät mi gɔaa Bol Brown. Bol Brown dan kɔkɔ jɛ. Ɛ jɛn ɛ gula wiɛ ɛ Gaa-jiök. Ɛ Gaa-jiök. Kɛ ŋɛɛ yɛ cɛ bɔk ɛ Gaa-jiök. Cɛ yɛ nyɔk ruet kui̱c mɛ. Yɛ Lɔw, yɛ Lɔw. Ciɛ ram ca dap ji̱ Lɔkä. Guur kɛn muɔɔr bä kɛn Lɔw Nuäär. Ɛŋu nyiri now? Ɛŋu mɛ nyiri Lɔw Nuäär? Kä jɛn gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Gaa-jiök dapɔ ni ji̱ ji̱diɛn. We will say no. We will say no. Ci ɣɛn ɛmɛ dee jiö no. Kac jiɛ. Na ŋɔ̱ŋ a kac ba. Nɛ kɔn ti. Kuecä mɛ go̱o̱r kɛn. Ko kɛ kɛn nɛy tin go̱o̱r ɣöö dee raan kuɔny ɛ tëkɛ. Ɛ tëkɛ. Ɛ tëkɛ. Ɛ ba kuɔny piny, ɛ ba kuɔny tëkɛ, ba wi̱cdɛ kulɛ parar. Bi tëkɛ ŋot cuŋ kɛnɛ, kɛnɛ wi̱cdɛ. Ko yɔm mi tëë mi ciɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔ kuath amɛth ni. Half way. Bi yɛ kuɔny ɛ tëkɛ. Bɛ kulɛ wiɛɛ. But wiɛɛdiɛn ja̱ beni. Wiɛɛ bi wiɛɛ kɛ ja̱ beni. Ko ŋuan dɔ̱ŋ den dac thar diaper ɛmɛ. Ko ka wun mi dɔaŋ mi di mi la jay ɛ tet ga. A kɛn bɛ kɛ pit for 20 years from now. But Bol Brown, go back to Lɔw Nuäär. Ku apology kä kɛ. Jiɔŋ ni kɛ cɛ duer. Kä kɛn ciɛ ŋuuri, kä kɛn ciɛ mɔɔri. Ji̱ keny te ram bi ji̱ ŋa̱c kɛn i̱ ɣöö ca dam ni ji̱ thi̱n. Simple. But you not still, you not a citizen. Ŋuɔ̱t dee ji̱ deport kɛn dee ji̱ deport ciɛ läŋ. Kɔ jɛn gua̱a̱th ciɛ läŋ mɛ dap ji̱ thi̱n di. But wurɛ luɔ̱cni nɛ kä cieŋ guuri kua apology kä kɛ. Curɛ lɛ in gac i̱ ji̱n Gatjiok ka jiɛ ci ji̱n Gatjiok. I will say no. You 100%, you not a Gatjiok. 20% to 15%. Ɣöö ya idap thi̱n ji̱ Gatjiok. Thok Nuääri min thuɔ̱k bi liŋ. 10 to 15% ca dam ni ji̱ Gatjiok. 100% Lɔw Nuäär jɛn gua̱a̱th bi thi̱n. Ku wä kä Lɔw bi kä ba apology kɛ. Bi na nyir kä jɛn gua̱a̱th bä guuth in kɛn muɔɔr. Ni la ben cam kɛn tɛm. Bi dan mi cam ɛn tɛmɛ. Ɛ wä ɛ bä duɔc jɛ kɛ tɛmɛ ɛ jɛn te wi̱i̱diɛn. Duelkun latdɛ kɛ. Latdɛ kɛ ɛn duelkun kɛ latdɛ kɛ thɔr biɛlkun kɛ kuakä biɛl kɛn yio̱o̱kun kɛ kuakä biɛl kɛn ti diaal kä ŋuɔ̱tdɛ wä kɛn piny. Ɛŋa ba kuɔny kɛl kɛ duel mɔ kä yɛ? Ɛŋa ba kuɔny kɛl kɛ yio̱o̱k mɔ kä yɛ? Ci ŋuɛn ɛ tha̱a̱n dee ran tɛt piny kɛl kɛ tha̱a̱n. Kɛ ɣöö mi a i̱ kuɔny kä Jubɛ nan kɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n buɔt mi a i̱ wä kuɔny kä Jubɛ kɛ kuɛy wä ba i̱ kuɔny thi̱n. Kuɛcɛ Addis Ababa bä ciɛ lɛndu. Ethiopia ciɛ lɛndu. Your real land gua̱th in di feel comfortable thi̱n. Ɛ wec Lɔw Nuäär mëë bi thi̱n. Ci kui̱ni kɛ ciɛ ji̱n la Gatjiok. My friend, you belong, you not from Gatjiok, man. Ɛn ca dap ciɛ läŋ dap ni ji̱. Ciɛ mɛ gat ca dap ŋɔm. Ca gat dap United States, ca gat dap Canada, the same shit. Run mi cɛ white man jiön kɛ wi̱i̱ a kɛl kɛ ciɛ manikun. Banɛ kɛ kap wi̱ni kɔn. But ji̱n cu Lɔw lo̱k. I̱ bi wee ji̱n Gatjiok ka jiɛ. Wer kä Lɔw. Gua̱th ɛn your background ŋa̱c jɛ. Kä jɛn mëë kual mëë wut ɛ cual Thɔr Gaŋ mëë kuɛ lat. Mëë kuɛ la jiök ɛ wur ɛ ji̱n gat nyaadä. Bi rɔ bar kueth ina i̱ bi kulɛ ri̱ŋ ji̱ Gatjiok. I̱ ba thilɛ Gatjiok bi bɛk ap. But mɛ ŋa̱c ɛ bä thilɛ ji̱ wi̱c luaak kä Gatjiok. Wi̱c luaak dun, wi̱c luaak jani. Wi̱c luaak dun mëë dap ji̱ thi̱n. Yɛn kä ciɛ lɛŋ, yɛn ciɛ lɛŋ. Biakɛ wi̱c luaak Bol Bärɔn jani wee ciɛ lɛŋ. Mɛ ci bä jiɛn ɛn bä wä nɛ gua̱a̱th ɛ te Lɔw Nuäär thi̱n ɛ bä apology kä kɛ bɛ kɛ jiön ɛmɛ ɛ duer kɛ ŋu. But ji̱ yio̱o̱n ɛ ci kɛn duer ɛ ŋäcä. La kɛn ŋäc nɔŋ yio̱o̱ wi̱i̱dɛ thi̱n forever. Kui̱ kɛn ɛ run mi yio̱o̱ wä ci wä ŋɔm. Bi ram wi̱i̱, bi ram wi̱i̱ wi̱i̱dɛ lat ɛ yɛn Nuääri. Soon bikɛ wi̱i̱. Soon mi la wac mɛn a lar soon or later bikɛ wi̱i̱. Cuath ni yɛn. Kɛ ɣöö nɛy tiɛ ɛmɛ go̱o̱rkɛ ni mi cam kɛnɛ for now, for now, just for now. Go̱o̱rkɛ ni mi cam kɛnɛ. Ɛn jɛn ɛ ba̱a̱kɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ kɔn kɛ, but Bol Bärɔn. Wurɛ. White Army, leave us alone. Thilɛ development mi go̱o̱r nɛy kɔn ɣa̱li, cakɛ develop already. Ŋäc nɛy puɔ̱r, ŋäc nɛy gër thuɔ̱r biɛli, ŋäc nɛy ruac, cakɛ gɔ̱a̱r, kä te nɛy kɛ mac, kä ŋäc nɛy dueny mac. We know everything. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy, mi go̱o̱r nɛy ni ba wecda dibal, bakɔ jɔk bä jɛn. Bakɔ wecda, bakɔ yɛ dibal. Ciɛ ta̱a̱ lɛ mëë te nɛy thi̱n wal. Yɛn nɛy ti go̱o̱r yio̱o̱kun kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn. Gua̱ndɔɔŋdun nɛ, ɛn ɛ liŋ yɛn ɛ. Liŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö tëëk, ɛn ɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö ci ni̱n kɛ yio̱o̱k thia̱k. Thil pɛmɛ bɛ wä. But bia ku la̱t ni yɛn ji̱ ti te go̱o̱r yio̱w ti̱ni. Bia la̱t ni. Cɛ nyɔk luc ji̱n Bol Bärɔn. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c dar, ji̱n ci na ŋi̱i̱c dar. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c kui̱ny ŋuani, ji̱n ci na ŋi̱i̱c kui̱ny ŋuani. Riɛk Macar mi na ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl, ji̱n ci na ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl. Riɛk Macar mi na näk, ji̱n ci na näk. Kɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ jɛ kɛ 30 years.